шықәса инреиҳаны абри ақьаад Аԥсны ишьҭоуп, алацәажәара иаҿуп ҳпарламент аҿы. 20 инреиҳаны аиҭакрақәа, аԥсахрақәа ҟаҵатәуп ҳәа иалацәажәахьеит, еиҿкааны имазеины амшьҭахь инашьҭын. Убас иҟалеит, аӡәгьы дахамҵгылаӡеит. Илахь еиқәҵаны убри далацәажәон ҳаспикер. Ишԥаҟала, изызки абас еиԥш иаау атәамбара, аԥсуаа жәлары рхыччара? Избан убра изырбеит атәым ҳәынҭқар ииуа Аԥсны даауа, ишиҭаху аус иуа, ашәахтәқәа имшәо, аԥсуаа ҳбизнесменцәа ҳрыгәҭасуа. Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа даара ирацәахеит. Иахьа иааркьаҿны абра нас ргәаанагара зҳәо ҳдепутатцәа ыҟам, аха ҳарҭ ҳгәаанагара ҳҳәар ҟалоит, иҟалозар сшәыҳәоит. Ҩажәак-хажәак аамҭа мцкәа агара аҭахӡам. Нодар, сукәыхшоуп. Зныкымкәа ҳаизахьеит ара ҳанқәыԥшыз инаркны. Абас апроблемақәа ҳамаз ақырҭқәеи ҳареи ҳакәын. Иахьа ҳхала ҳанеизаанхагьы апроблемақәа шаанхаз ҳбоит. Убри иаанаго ҳхәыцшьа, аҳәынҭқарра аргылашьа, апрезидентра алхрақәа аныҟоу, абарҭ зегьы ҿыцла ҳахәаԥшроуп. Ас ҳааҟәымҵӡакәа аӡәы дсахьаҭыхҩуп, аӡәы дышәҟәыҩҩуп, егьи амузыка иҩуа, егьи зегьы ҳазегь занааҭк ҳамоуп, аха ҳзанааҭ ҭынчны, ҳҭынчны иаҳзыҟаҵаӡом ҳара, иҟаҳҵо зегьы зхыҟаҳҵо, хықәкыс иамоу, ҳАԥсны еиқәҳархаратәы, ԥхьаҟа иҳагаразы, ҳажәлар ркультура ҭаҳгаразы, ҳабызшәа аҿиаразы, абри зегьоуп изызку, аха уи зегьы ҟалаӡом, абри ҳазқәу амҩа ала ҳцалар. Аԥаса иаҳԥырхагаз ыҟан атәым милаҭ. Иахьа иаҳԥырхага иҟоу азакәанқәа ҳара ҳмилаҭ иҳалҵыз, ҳара ҳхала иҟаҳҵо. Агәҭашьыга шьапхыц иҵнахуеит ҳәа. Абас еиԥш иҟоу азакәанқәа зны апартамент цәырыргоит, зны аинвестициа цәырыргоит, ари цәырыргоит, ари, хҭацәых ҳамам, ҳарҭом, ҭынчра ҳарҭом, даргьы ҭынчра рымам. Абри зегь зыхҟьо аилкаара бзиа ҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иахьатәи аамҭа иақәнаго аполитикатә хәыцшьа. Абри иахьа ҳахьынӡаауаз Аҟәа даҳгәалашәон Лакоба. Ауаҩы идуӡӡоу аҵара далымгацзаргьы, убрысҟаара аҟәышра иман. Иахьа аԥсуа литература ҳамоуп ҳҳәоит, абызшәа, егьи зегьы зырҿиаз, шьаҭа зыркыз, адацқәа ҟазҵаз, иҵазҵаз Дырмит Гәлиа. Иӡбахә ҳҳәо, Дырмит Гәлиа инапы кны даазгаз Аԥсны Лакоба иоуп. Убрысҟаара ахәыцра иман, дара политикала, идеологиала еиқәымшәозаргьы, абри аԥсуа культура ҭигап, аԥсуа литература ҭигап, абызшәа ирҿиап ҳәа дааигеит иахьа. Абрысҟаара ахәыцра иман, избанзар, ҳара ҳбызшәа ҟамлар, егьи закәи, акраҳфалома абри ҳадгьыл аҟны? Иахьа иахагылоу сара хаҭала рыхьӡ ҳәаны срылацәажәар сҭахӡам, избанзар, узлацәажәо ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Избанзар, сызлацәажәар исҭаху, имҩаԥырго аусқәа Аԥсны иҟалар ҟалаӡом. Уи дара проблемас ирымаӡам Аԥсны, дара рхалҭа ԥсышәала ицәажәаӡом ҳаизара, иара апарламент абзиара ақәзаат, уигьы урысшәала ицәажәоит, аминистрцәа урҭ урысшәала ицәажәоит, ҳполитикцәа зегьы урысшәала ицәажәоит, абри ҳбызшәа зҭаху аӡәык-ҩыџьак ҳаума, сзеилкаауам сара абри. Ҳхәыцшьа шиашам, иахьанӡа 21-тәи ашәышықәса ҳҭагылоуп, иахьа аԥсуа школ ҳамаӡам. Иҳазмырҟаҵо аԥсуаа роуп. Уи ииашаӡам. Аԥсуа бызшәа ани аби ддырҵароуп ҳәа иалацәажәоит. Уара аҳәынҭқарра ҳамазар, иахьа аҳәынҭқарра раԥхьатәи хықәкыс иамоу абызшәа аҿиароуп. Ҳбызшәа ҟамлар аҳәынҭқаррагьы ҟалаӡом. Абас ахәыцрақәа ииашам рацәаӡаны иҟоуп. Уаанӡагьы аҭоурых уахәаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәсазы ииашам ашьаҿақәа, аполитикатә шьаҿақәа ахьыҟарҵоз усҟан ахантәаҩы дыҟаӡамызт нас, хымԥада. Аҭауади-аамсҭеи хьаас ирымазма ажәлар? Атрагедиа хылҿиааит. Иахьа убас даараӡа ишәарҭоу аҭагылазаашьа ыҟоуп адунеи аҟны. Уи ижәдыруеит зегьы. Ааигәа иҟалараны иҟоуп алхрақәа аныҟало, абри уара утәы, са стәы, ишԥасҳәара, абри ҳазымхәыцӡакәа аҳәынҭқарра зыргылаша, ауаҩы аҳәынҭқарратә хәыцшьа змоу ауаҩы далаҳхроуп. Еилкаауп, уаанӡагьы аԥааимбарцәа ракәӡамызт иахагылаз Аԥсны. Есымша ҳара ҳазлацәажәо абри аӡәы ихьӡ аҳҳәоит, убригьы ииашам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари командоуп. Аӡәы имацара ихарӡам, аӡәык харак иоузаргьы, ииашам хәыцрак иоузаргьы, егьырҭ ишизиҵарымҳәои, егьырҭ ргәаанагара зҳарымҳәои? Ара адепутатцәагьы ҩыџьа-хҩык ыҟоуп есымша, ишԥасҳәара, иаҿагылоуп, ирҿагылоуп, егьырҭ иааизан иахьа абас имарианы ирыдыркылеит. Ари иаанаго, ари, ишԥасҳәара, раԥхьатәи ашьаҿа ҟарҵеит. Нас дара иҳамырбаӡакәагьы иаҵырҩуеит иаанхазгьы. Ари иаанаго ҳажәлар ҳадгьыл аҭироуп. Абри ахан ԥшӡа, ахан ду аҿы ҳахьгылоу, ҳахьыҩнатәоу иахьа, абри аибашьра ахаан сара ибзианы исгәалашәоит. Абра шаҟаҩы Очамчыраа ҳаҷкәынцәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵоз, ирԥшӡаны имҩаԥыжәгаз. Убри аамҭақәа рзыҳәан иҟаз аидгылара, убри аамҭазы иҟаз агәыбылра иахьагьы иҳмырӡыроуп. Ҳара уи иаҳхамышҭӡеит, абри жәдыруа сҭахуп сара, Гәдоуҭаа, абзиара шәықәзаап. Егьирахь иахьа ҳазлацәажәо аганахьала абра гәаанагарақәак салацәажәар сҭахуп. Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭаз аимак-аиҿак зхылҿиааз зҵаара уадаҩхеит, аинвестициатә проектқәа ирызку азҵаара. Ишакәхалакгьы, ари азҵаара иахҟьаны Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала ицәырҵыз агәынамӡарақәа бзианы иаҳбарҭахеит. Ари азҵаара инарҭбаан уажәшьҭа иаламцәажәац уаҩ дыҟам. Аинтеллигенциа реидгыла апартаментқәа ирызку азакәан апроект анцәырҵ инаркны ҳабжьы ақәҳаргеит. Уажәы аинвестициақәа ирызку аиқәышаҳаҭратә проектгьы уажә ишыҟоу ала ҳара иҳазҳадкылаӡом. Уи атәы иаартны иаҳҳәахьеит. Аха ҳара излаҳбо ала, Аԥсны аиҳабыра убарҭқәа зегь хьаас имкыкәа, қәыӷәӷәарыла жәлар реизара иаднакылартә иҟарҵарц иаҿуп. Убри аҟнытә, иахьатәи ҳаизара амшхәаԥштә зҵаара хаданы иқәнаргылоит даҽазнык ари азакәан апроект азыхынҳәра алацәажәара. Сара сгәанала, иахьа бжьааԥнык еиԥшымкәа даҽазныкгьы ҳабжьы ақәҳаргароуп. Дарбанызаалак, саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, абри аус аҿы аӡәгьы аганахь дымгылароуп. Зегьы ирҳәароуп ргәаанагара. Ари ҳара иаҳусӡам ҳәа аӡәгьы аганахь дымгылароуп. Ҳаиҳабыра ракәзар, сара исҭахуп абри азҵаараҿ егьа ирықәгәыӷуа ыҟазаргьы, рыжәлар ирҳәо иазыӡырҩырц. Жәлар реизара адепутатцәа, шәара шәнапаҿоуп иахьыҟоу, уаҵәы иҟалараны иҟоу ахҭысқәа рцаԥха. Абри ибзиан шәазхәыцроуп. Ажәлар ҳабжьы заҳауа шәхаҵкы. Шәара ишәхыжәгахьоу шәара ибзианы ижәдыруеит. Шәымш иныҟәаз мышк игхеит, мышк ныҟәо игхеит ҳәа акәымкәа, ҳаиҭеидгылароуп. Ҳара Урыстәыла ду ҳазхазҵаз, ҳаҭыр дула ҳазыҟоуп. Аха иҟоуп аҳәынҭқарратә еизыҟазаашьақәа рҿы уаҩ дызхымԥар ҟамло зҵаарақәак. Иҟалалоит урҭ аимак-аиҿак анырхылҿиаауагьы. Уи шәарҭаӡам, ишәарҭоу, ишеилаҳкаауа, иаҳзеилымкаауашәа ҟаҵаны, еиҳа-еиҳа змаҷхара иаҿу ҳхыԥхьаӡара зынӡа иаҳхәаҽыроуп. Урыстәылатәи Агосдума адепутат Затулин иԥылараан апартаментқәа рҵакы змааноу аахтны иҳәеит. Ари азҵаара ҵакыс иамоу Урыстәыла ауааԥсыра Аԥсны аҩныҵҟа анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәароуп ҳәа. Ҳара ҳзы 100-ҩык, 200-ҩык ааит ҳәа акагьы ҳԥырхагаӡам. Аха 10 000 лахыбрақәа ҳадгьыл ҵакыра наҵакны, еиҭа уи шасыс иҿаҵаны аҭира иаанаго закәытә авантиуроу еилкаашьа ҳзамҭеит. Апартаментқәа рызҵаара ишалымҵуа анырба, уажәы иааваргьежьны еиҳагьы еицәаз апроект аинвестициатә еиқәышаҳаҭра ахьӡҵаны иҳадыргалеит. Ари иаанагозеи? Шәанаџьалбеит, абри еиҳаны шәзымхәыцуазар, адепутатцәагьы, аиҳабырагь зегьы абыржәнатә наҟ ашьшьыҳәа шәҭыԥқәа ааншәыжь. Уаҳа даҽакала ара знеишьа ыҟаӡам. Адепутатцәа ауаҩы дзалырхуа, далызхыз ижәлар ринтересқәа ихьчарц азоуп. Идмырбаӡакәа рыдгьыл ишықәтәоу иҭирц азыҳәан акәӡам. Абри апроект аншәыдышәкыла, напцәы-шьапцәы ахьуардын иақәтәоу ҳаиҩызахоит. Ҳара иааҳакәыршан иҟоу ҳамбо, ус ҳлашәқәаӡам. Знапы ҳамаздаз аурыс дзыԥсоу ҳзымдыруа ҳаҟам. Ицо аибашьраҿ аԥсуаа ҳаҷкәынцәа ахы ианаҿагылоу аамҭаз, абри аҩыза авантиуратә проект ҳадызгало зегьы ирдыруазароуп. Адепутатцәа иҟарҵаз азгәаҭарақәа зегь мап рыцәкны, уажәы ишыҟоу ианрыдыркыла, иҽеим аусқәа хылҿиаар шалшо. Иауазар, даҽазныкгьы аҳәара ҟаҳҵоит абри шәазхәыцырц зегьы. Ҳара аԥсуа интеллигенциа рхеилак, иарбанызаалак политикатә еиҿкаарак ҳалаӡам. Ҳара ҳзыдгыло ҳажәлар ринтересқәа рыхьчароуп. Аха рыцҳарас иҟоу, ҳаиҳабыра зегьы дара ирдыруеит, изакәызаалак акрыҵоуҳәар ҟалаӡом. Убас ҟарҵоит, нас зегь хыԥҽыгаханы иаарымпыҵахоит. Ҳара излаҳбо ала, уимоу, ахада ааԥхьара ҟаиҵо далагеит амчратә усурҭақәа рахь ԥыҭҩык аҳәатәхамҵаҩцәа иара игәанала рҭыԥ иқәырҵарц. Убри аамҭаз, абас еиԥш иҟоу, жәлар ирԥырхагоу аусҭкыларақәа ирҿагыланы зхы аазырԥшуа аҿар, аҵарауаа, Аԥсны ахьчаҩцәа фырхацәа, аиноагентцәа ирыхьӡырҵарц иаҿуп. Ари ишәарҭаӡоу мҩоуп. Иаанышәкыл иҟалозар убарҭ рҩызцәа ацәажәарақәа. Аԥсны Ахада дықәгылан аԥсуа ҵарауаа, арҿиарауаа, 37-тәи арепрессиақәа иаҳзынрыжьыз ахәрақәа ртәы иахьалацәажәо, ихы иалнарҟьан ус иҳәоит: «Некоторые известные общественные деятели проводят историческую аналогию по вопросам репрессий с известными годами» ҳәа. Ари аҩыза агәаанагара зынӡа иҵаҵӷәыдоуп. Ҳара аналогиа ҳәа акагьы мҩаԥаҳгаӡом. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит ҳажәлар ирхыргахьоу рҭоурых. Аӡы иагоз аҳәҳәабжь иаҳаӡомызт ҳәа. Жәлар, ажәлар бзиа шәгәы иалымсын, аха шәаргьы макьана цқьа ижәбар шәҭахӡам ҳазҭагылоу аамҭа. Шәара ижәдыруазароуп зқьышықәсала ҳабацәа, урҭ рабацәа иааргоз ахаҵара ашәа иахьа иҿаҳҵәар шыҟамло. Ҳара иаҳуалуп, иахьа аиҵагылара иаҿу ҳҿар, ҳхақәиҭра абираҟ ҳаракны инаргалартә аҟаҵароуп. Урҭ ааӡатәуп рхы иақәиҭны рыԥсадгьылаҿ, имшәо-имырҳауа рхатәы бызшәала ҳдоуҳа дырбеио иаҵагылартә. Иахьа амалырхара мацара зҽазҭаз ахәаахәҭыҩцәа ирдыруазароуп, здоуҳа ԥсыз ажәлар ԥеиԥш шрымам. Ҳбызшәа аԥсра иаҿуп анаҳҳәо, иаҳҿагылоу ауаа зӡааԥшыло закәу сара исыздыруам, аха афакт уаҩ даргәырӷьартә иҟам. Аԥсны аԥсуа бызшәа инагӡаны иқәу еиҟамлозар, нас ҳазлацәажәо зегь ҵакыс иамоузеи? Иарбан ишәзеилымкаауа, шәхаҵкы адепутатцәа? Иарбан бызшәоу шәызлацәажәо аусԥҟақәа шәанрылацәажәо? Апроект дуқәа, амиллиардқәа, неихшарҭа змам амал, апартаментқәа, иарбан дунеиу шәара шәахьынхо, шәхаҵкы? Шәхынҳәы, дадраа, шәыҩныҟа, шәабацәа, урҭ рабацәа рхәышҭаарақәа рахь, шәбызшәахьы. Амалқәа зегьы ирмалу ҳаԥсуа бызшәа. Шәыҩнқәа ирдәылшәымцакәа, аусуртә иҟашәҵа. Аха уи акәӡам шәара хьаас ишәымоу, хьаас ишәымоу шәыпроектқәа ирныԥшуеит. Шаҟаҩы абри аус иахьа ҳазлацәажәо, инагӡаны ҳәынҭқарратә бызшәала, аԥсышәала шәалацәажәартә иҟада? Имҩаԥыжәга знык шәхатәы бызшәала абри аус алацәажәара ауаа ирбо-ираҳауа. Шәрацәажәа шәыжәлар дара рбызшәала. Усҟан еилышәкаауеит ҳазлацәажәо закәу. 30 шықәса рыла аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ҳзеиӷьымтәызар, изҳәынҭқаррада иҳаргыло нас? Шәара шәоуп абри аҩыза зҳәалаша ҳара ҳаасҭагь. Шәара шәоуп ҳажәлар ринтересқәа зыхьчаша ҳәа иалырхыз. Аинвестициақәа рыхьӡ аҭан, ицо абжьахәаахәҭрақәа зегьы аанкылан, ҳҳәынҭқарратә знеишьала, шәыжәлар ринтересқәа аԥхьа инаргылан шәазнеилар, иарбанызаалак аус ас еиԥш азҵаарақәа цәырҵӡом. Аҳәынҭқарра Ахада агха ихьуазар, зегь раԥхьаӡа иазҳәаша шәара шәоуп. Шәара шәоуп иахьагьы ари азҵаараҿ аҭакԥхықәра зду. Абраҟа иазгәасҭар сҭахуп даҽакгьы. Аҳәынҭқарра аҟаҵара ҳара аԥсуа жәлар ҳгәы зҭазароуп. Ҳара ҳгәы зҭамзар, изыҟалаӡом аԥсуа ҳәынҭқарра. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ицәырҵуа апессимизмра злоу апропаганда наҟ иаанкылан, ҳажәлар ҳрыԥхьароуп даҽазнык ҳаԥхьа ишьҭоу аус дуқәа рахь. Ажәлар рхы-агәра рго иҟалароуп, зегь раԥхьаӡа игылоу убриоуп. Иахьазы зҽалзкааз акризис зхылҿиаауа афилософиагь ахыцқәа ирҭакны машәырны иҟамлаӡеит. Ҳажәлар рыҩныҵҟа ирацәаҩхеит амал ихнаԥааз ауаа. Урҭ рхатә класс, амалуаа ркласс маӡалатәи системала ашьақәыргылара нап адыркит. Ажәлар рылымкаа дара еиҳа ишуаанагақәо рныԥшуа. Аха Анцәа иџьшьаны макьана Аԥсны иҟоуп урҭ рыхәгәы рԥынҵала ашьара зылшо ауаа. Ҳара социалла ауаажәлар ирыцхраауа, рзинқәа зыхьчо аҳәынҭқарра аҟаҵара аҭыԥан, зхы ҩыҵзырхәаз абаҩхатәра злоу дахьыҟазаалак ихәаҽра ҳалагеит. Иҟаҳҵалакгьы, зинла ахыцқәа ирҭакны рыгага иацәшәо ҳрықәыӷәӷәоит. Аԥсны Ахада амчратә усбарҭақәа руак аҿы дықәгыла ус иҳәоит: иахьа Аԥсны аҿиара иаҿуп аполитикатә екстремистцәа, урҭ напхгара рыҭоит аоппозициаҿ иҟоу аполитикцәа, ианаамҭоу иаанкыламзар, аибашьрахь ҳкылыргоит, Ҟарабах иҟалаз аҩыза ҳаргьы ҳақәшәар ҟалоит ҳәа. Ииашаҵәҟьан, ара иазгәаҭатәуп аоппозициатә уаажәларратә усура рҽадкылан, ҳабжьара иҟазыртшауа урҭ рҩызцәагьы. Уи даара бырҵкала икылхны ахәаԥшра зегьы иаҳуалуп, аха уи иаанагаӡом аоппозициаҿ иҟоу зегьы алаба ныхшьылан зегьы екстремистцәоуп ҳәа. Аҳәынҭқарра аҟаҵара ашьақәыргылара аимак-аиҿак ацымзар ҟалаӡом, аха иаҳа ихьанҭоу, имариам, мамзаргьы ажәлар агәыҩбара рызҭо азҵаарақәа, ажәлар реиҳараҩык рымч амҭакәа рыдкылара ҵыхәаԥҵәара змам агәынамӡарақәа рхыҵлеит аринахысгьы. Аслан Гьаргь-иԥа аинвестициақәа ирызкны ашьаҿақәа иҟаиҵарц ииҭаху, ижәлар економикала иҵегь иласу ашьаҿақәа рыҟаҵара ишазку ҳәа агәра игоит. Уи хадак иаҳасаб ала ииашаҵәҟьаны иԥхьаӡоит, ари аҩыза апроект иалшоит ҳәа, економикала ҳажәлар акырӡа еиӷьны рҭагылазаашьа аԥсахуеит ҳәа. Сара сгәанала, зегь рыла диашахон, ҳара дгьыл ҵакыралеи уааԥсыралеи акырӡа ҳхыԥхьаӡара еиҳазҭгьы. Аха уи иаанагаӡом ҳара иарбанызаалак аинвестициақәа ҳарҿагылоуп ҳәа. Мап, аинвестициақәа рҭагала, ииашаҵәҟьаны акрызҵазкуа усуп аҳәынҭқарра аекономика ашьҭыхразы. Аха уи ажәлар амхәаҽуазароуп. Ажәлар зымхәаҽуа, даҽа сортны имаҵуцәаны иҟазымҵо, иарбанызаалак апроект ҳаргьы ҳадгылаҩуп. Макьаназы уи аҩыза апроект ҳара иаҳбом акәымзар. Абра аиҳабыра еилыркаароуп. Сара сгәанала, ииашаны еилыркаар, дара рхаҭақәагьы ахьчоит. Аха ус акәымкәа, иадхьымӡӷкылан, ари апроект уажә ишыҟоу ала аԥсахра аламгалаӡакәа, уеизгьы-уеизгьы иҳадҳамкылар ҟалом ҳәа иаақәгылозар, еилыркаароуп агха ду шыҟарҵо. Ара ҳазлацәажәаша рацәаны иҟоуп, аха уи макьана ҳаԥхьаҟа иаанҳажьып. Аԥсны жәлар рпоет ду Баграт Шьынқәба ипоема «Ахрашәаҿ» абас иҳәоит: «Наџьнатә Аԥсны баагәарала икәыршан, абаагәара чеиџьыкан уи ала ихьчан, абаагәара гәашәаҿ асаԥа ҭҿан, еицымкуаз аламыс цаԥхас иазшан» ҳәа. Убри аламыс ацаԥха есымша иӷәӷәаны икызароуп аԥсуа дахьыҟазаалакгьы. Иахьа Аԥсны ашәарҭара иҭагылоуп. Иахьа Аԥсны хьчатәуп. Уи иахьа иҳалымшар, уаҵәы апрезидент иалхрагьы, апарламент алхрагьы аҵакы иаӡаауеит Аԥсны ипрезиденти Аԥсны апарламенти. Ҳзымгәаӷьӡоз еибашьрала, шьаарҵәыла зхы иақәиҭу Аԥсынра ҳцәыӡуа, уимоу, ҳхала мап ацәаҳкуа аамҭа ҳҭагылеит. Иашоуп, уи иахьа ашәарҭара ҳазҭагылоу лабҿаба иубаӡом. Избан акәзар, атәыла анырмпыҵырхалоз уаанӡа, иаартны бџьарла еибашьны иргон, аха уажәы ус иҟарҵаӡом. Иаҳараӡак излаҟарҵо ала еибашьрада. Абри ацхыраара ҟарҵозшәа ижьаны ԥарала иаархәон. Ажәларқәа, аҳәынҭқарратә ԥышәара змам, аԥыза-ӷьеҩцәа змам, аԥхьагылаҩ хшыҩцәа, хшыҩ змоу змам, рыԥсадгьыли дареи еибаркны иаархәон. Уи ҟазҵо адунеи жәларбжьаратәи иҟоу атранснационалтә компаниақәа ҳәа иҟоуп. Миллиардла, триллионла ԥара дырҵәиуан. Иарбан ҳәынҭқарра изтәу, шамахамзар аӡәгьы издырӡом. Иарбан рашьҭахь игылоу, шамахамзар аӡәгьы издырӡом. Амала урҭ иаархәо, ампарҵахалара иҟарҵо, иахьнеиуа аҳәынҭқарраҿы иара аԥсабаратә ресурсқәа иамоу ауаа ртәрагьы аҟаҵарагьы азакәанԥшра аанархәоит, азакәанԥшра аанархәоит, избан акәзар, уи аобиектқәа уа иҟарҵо, уи иаҵанагылогьы адгьылгьы наӡаӡа шәышықәсала дара ирхатәны иаанхара азыҳәан. Уи рацәоуп ус адунеиаҿ иахьыҟалахьоу. Избан акәзар, азакәанла изыҟарҵо, избан акәзар, иарбанзаалак ҳәынҭқарра рыԥсадгьыл зыхьчо, дара рхатәы рмал зыхьчо иҟоу рҳәынҭқарратә закәанқәа роуп. Иарбанзаалак ажәлар рхатә ҳәынҭқарра аныҟарҵалакгьы изырҭахуеи? Рыԥсадгьыли уи амал иамоуи иақәиҭны, дара ишырҭаху, аӡәгьы дырԥырхагамхо, рхы анхара ҟарҵарц азыҳәаны, уажә излаҟоу ала еиҳа еиӷьны шьҭа анхара аҟаҵара азыҳәан, уи азыҳәан иаԥырҵоит азакәанқәа. Абри амал рхы изанырхәаша. Аха еиҳараӡак уи азакәанқәа рҿы уа иҟоуп, дара атәылауаа рыда, атәымуаа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, атәылауаҩцәа дара рмал рхы ирмыхәар зыҟамло ҳәа азакәанқәа рымоуп. Ус адунеи аҿы аҳәынҭқаррақәа ус ирымоуп. Ҳара иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны ҳзакәанқәа усоуп ишыҟоу. Ҳара ҳтәылауаа ахьчоуп. Аха уажә ҳазҭагылаз, ну, ухаҿы иузаагаӡом. Ҳара ҳауаажәлар ринтересқәа рыхьчара азыҳәан, ҳаԥсадгьыл ахьчара азыҳәан, аҭагылазаашьа аҟаҵара аҿиара азыҳәан иалаҳхыз ҳара аҳаибыра иҳадыргылоит. Ну, уимоу, мчыла ҳаршәны иҳадыргыларц рҭахуп азакәанқәа еиԥш. Атәымуаа, аолигархцәа, аҳәаанырцәтәи атәылауаа Аԥсны амал, аусадура дара иаҳазин рыманы, ҳара аԥсуа жәлар, иара атәыла Аԥсны инхо ауаа раасҭа. Уи, ну, ухаҿы узаагаӡом еиԥш аҭагылазаашьа, даара ицәгьоуп аилкаара. Иаанагои уажәы ҳаб абри еиԥш апарламент ирыдыркылар, абри еиԥш уажәы иҳадыргыло азакәанқәа? Уи иаанаго Аԥсны ацәыӡра агәашә ду ааҳартит ауп. Уи иаанаго аԥсуаа Аԥсны ҳсасхарны ҳаҟаҵароуп. Уи иаанаго ақырҭцәа анахьхьи икылԥшны иҳазԥшуа, есымша иҳарҳәоз, уара, арҭ аԥсуаа уажәоуп абна, уажәааигәоуп абна илбаан, Шхын аҟынтә иааины ара ҳаԥсадгьыл рҿын, аҳәынҭқаррагьы закәу рыздырӡомызт, аҳәынҭқаррагьы дара ирзыдгылаӡомызт, культурагьы рымаӡамызт, уи зегьы зтәыз ҳара ҳакәын, ҳара ҳауп аҳәынҭқарра змаз ҳәа ирҳәо ииашоуп, ҳара аҳәынҭқарра ныҟәгашьагьы ҳаздырӡом, ҳмалгьы ныҟәгашьагьы ҳаздырӡом, Аԥсынгьы ҳхала иаҳзыбаӡом ҳәа, ииашоуп ҳәа амҳәыр ааҳархәоит ҳәа ауп иахьӡу абри ианҳадаҳкыла, абри еиԥш иҟоу азакәанқәа абри иҳадыргыло. Уи адагьы уажәы ара ирацәаны ижәбазар ҟалап, уажәы аекспертцәа адунеи аҿы Аԥсны изҭахугьы ыҟоуп, изҭахымгьы ыҟоуп. Ирацәаны иааԥшуеит, уажәы аинтернет аҿы иубоит, уара, арҭ аԥсуаа ирыхьра, ҳара изеибашьуаз ахақәиҭразы акәу џьаҳшьон, аха урҭ амал азакәын изеибашьааз, иалаҳдраауазар ҳәа. Дара ақырҭцәагьы ус аҳәара иалагеит, уара, арҭ иаҳдыруазар, ҳагьеибашьӡомызт. Ԥарак ааизганы инрыҭаны рыдгьылгьы даргьы ааҳхәон. Уи еиԥш ҳхы наҳгеит иаҳзырҳәаратәы азыҳәан. Ҳахьӡ лаҳарҟәит. Иахьа, ну, еилаҳкааргьы, еилаҳамкааргьы, ҳҭахызаргьы, ҳҭахымзаргьы, ҩ-мҩак ахы ихагылоу аҭыԥ аҿы ҳааины ҳгылоуп. Мҩак ҳагоит Аԥсны ҳцәыӡра, аԥсуаа Аԥсны ҳсасны аҟалара, хара имгаӡакәа егьырҭ ажәларқәа ҳанрылаӡны адунеи ҳниаӡаауа ҳазго амҩа. Даҽа мҩак. Ҳара аԥсуа жәлар, иара атәыла ара инхогьы, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥшәыманы ҳшыҟоу ҳаанхара, ҳшыҟоу ԥхьаҟа анагӡара, ҳҳәынҭқарра арӷәӷәара, ҳҳәынҭқарра ишахәҭоу ҳара ҳтәыла зыхьчо, ҳара ҳуаажәлар зыхьчо иҵегь ирӷәӷәаны азакәанқәа адкылара, пату ҳаманы, иахьа уажәраанӡа ҳахьӡ адунеи аҿы ишыҟоу еиԥш ицәырганы, егьырҭ адунеи ажәларқәа ирылго ҳрыдгыланы ԥхьаҟа ацара убри амҩа. Урҭ амҩақәа ралхра иахьа макьана ҳара азин ҳамоуп. Ҳара иҳалшоит иахьа. Аха уаҵәы абарҭ азакәанқәа зегьы аарыдыркылар, аӡәгьы дҳазҵааӡом, ҳара ҳсасцәахоит. Азингьы аӡәгьы ҳаиҳәаӡом, аӡәгьы дҳазҵааӡом. Ума ҳазегьы ҳзеибашьыз ҳмилаҭ еиқәҳархарц ауп. Иахьа ҳмилаҭ ашәарҭа иҭагылоуп. Қыҭацыԥхьаӡа абџьар кны абра шәтәоуп, абџьар кны ҳҩызцәа ҳаваршьааит ара, аҷкәынцәа 17, 18 шықәса зхыҵуаз ҳадгьыл зегьы абас сантиметрцыԥхьаӡа ашьа хықәылшьа ыҟаӡам ара. Иахьа ҳазегь угаӡамзар иубоит, изҿу, дызҿу убоит, уи аекономика шьҭнахуан, ҳашьҭнахуан, ҳаекономика шьҭнамхуа шьҭа ҳазегь еилаҳкаауан, аха ҳазегь ҳҽеидкыланы ҳнеины ҳазҿамгыло са исзеилкаауам ара. Иаалеи, уара, зегь раԥхьа иргылан абра уажәы ааигәа шьоукы сареи ҳаицәажәон, иара иӡбахә сҳәар сҭахӡам иахьа, аха нас ҳаԥсынра иамоу абжьы изҭаз. Уара ишәыхьи, сҳәеит, уара сара аӡәы дсыԥхьаны сцама? Аиааира амшаан Очамчыра рыҷкәынцәа, аветеранцәа МВД анырпҟа, Раулик уҩеи ҳәа сара Кан ателефон дысзасма, мамзар Адгәыр ателефон дысзасма, уара, Урысиа исаҳаит, ҳаҷкәынцәа, ҳветеранцәа рҳәеит, са сцеит, шәзымцо, ара аиаша шәаҳауазар, аиаша жәбозар, ҳаԥсадгьыл шиҭиуа, иацы абжьы иуҭеит, агхак уихьтәу, иахьа иубоит, шьапықәҟьала уԥсадгьыл шиҭиуа, узымҩуа. Сызҵагылода, сыздгылода ҳацааит. Уара сара акыр саҵагылоу убома? Убираҟ уаҵагыл, раԥхьа иргылоу уаԥсуа бираҟ уаҵагыл уҩеи, нас уа лидер дҟалап ара. Нас дҟалап лидер. Нас са сбираҟ саҵагыл, убираҟ уаҵагыл уҩеи ара. Ҳазегьы, уара, аиаша шәасҳәоит, абарҭ ахәышықәсқәа аԥхьа исыргылон аруаа, Тимур абра дтәоуп, Гәлиа. Егьырҭ аобщественный хеилакқәа, нас анапхгара. Абри иаҳәалак арза ҳарԥыло, арза ҳалԥырҩо, аӷәра ҿакшо, аӷәра ҳалԥырҩо, аӷәра ҿакшо, иахьа уажәраанӡа абас иааҳгоит. Аха противоядие ҳәа акы ыҟоуп, иаргьы противоядие иԥшаауан ԥарала. Анҭ аурысқәа ирымхны ԥарала противоядие иԥшааны, аӷәра ҿазқәа иаҳҿаиргыло шьҭа ҳаргьы ҳаихәаҽуеит ҳәа далан. Есҩыстәи ицәажәара иаҵанакуашәа схәыц, есҩыстәи ицәажәара ҳахәыҷқәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьаԥацәа, ҳнапала иаҳааӡаз иахьа ҭынч ҳацәаратәы ҳаԥсҭазаара зхьчараны иҟоу асиловые структуры ҳәа иҟоу изганы, иахьа Аԥсынра асепаратизм ыҟоуп ҳәа раԥхьа ус иҳәеит, исепаратист ҳәа са сакәхеит, ақырҭуагьы сепаратист ҳәа сеиҳәахьан, иахьа Бжьаниа сепаратист ҳәа сеиҳәеит. Нас вы должны сражаться как на войне, иаҵанакуа иажәа, сыҷкәынцәа сҿы иаргылома иааганы, сашьцәа сҿы иаргылома иааганы ҳаибаиршьома ара? Ари дызҿу ҳаибаиршьоит, убри ауп дызҿу. Ихы иаирхәоит, иааихәоз ҳаҷкәынцәа ихы иаирхәоит. Амц ԥсаланы исҳәар сҭахӡам, сара ишызбо шәасҳәоит, ара ибзианы ирҳәеит иқәгылаз, еилызкаар зҭаху еиликаартә ибзианы. Сара акзаҵәык избо иоуп. Арзаҳал ала, иахьа абра, абыржәы абра Лиониа Михаил-иԥа иҳәеит, ишәаҳаит, иақәымшәаз адепутатцәа еиҭа хәыҷык иаахьеиршшаахт. Иаахьеиршшааит, иахьа иақәымшәеит, аӡбара иаҿуп апунктқәа ирыхәаԥшуа. Ус акәӡам са сшахәаԥшуа. Са сшахәаԥшуа убасоуп. Раԥхьа иргылан ари, ҳақәшәахьеит абри, агха смоуазар, 2013 шықәсазы акәу, 14 шықәса алагамҭазы акәу апарламент ианрыдыркылаз в упрощённом порядке дать гражданство Абхазии Галскому району ҳәа амни аныҟаз ишәгәалашәозар, ҩымш аамышьҭахь адепутатцәа рызегьы еизаҳгон, еизганы еилаҳартәон абри азакәан ушьҭахьтәи аҭыԥ ахь инаргартә. Убасҟан хҩык адепутатцәа маиӡеит. Рашьцәа ааҳган, абас рашьцәа ааҳган, ҳнапы иашәмыркын. Ушьҭан аиашьара ҳаҟамзи шәҳәоит, даҽа шәҳәоит, ҳнапы иашәмыркын, шәашьцәа абра иаҳзаажәг ҳҳәан, ашәҭ ҳаицан, ара иалахәыз аҷкәынцәа шәа шәоуп ижәдыруан. Ашәҭ ҳаицан, рашьцәа рыман иааит. Уара абаагәара ҟауҵеит. Уара ҳарҭ аурыс амацәаз ҳҭакны ҳашимаз, ишәҭаҭ абра, хымшрала икьашӡа аԥсуаа урылга ҳәа Шеварднаӡе дҳалеиҵеит ара. Шеварднаӡе дҳалеиҵеит, аха ҳа ҳаиааит, ақырҭуа ииааиз ҳара убаагәара ҳаззынкылаӡом, уаргьы ҳаузынкылаӡом, аха уара макьана ҳа ҳаԥсуаауп, ҳашьцәа убра игылоуп, иаҳҭахӡам алабаҟьара, алабаҟьара ҳшәмырҟаҵан ҳдепутатцәа иалаҳхыз. Согласно принятому соглашению между правительством Республики Абхазия и Российской Федерации об инвестиционной деятельности, реализации проектов на территории Республики Абхазия, изучив этот документ, почитав соглашение, пришёл к такому выводу, что, оказывается, за 30 лет в нашей стране не было никакого предприятия, предпринимателей, бизнеса, так как, получается, мы 30 лет не строили государство, ничего не возводили, ничего не производили, ничего не делали. Оказывается, Абхазия — это просто чистое поле, на котором мы сегодня открываем и даём возможность иностранным инвесторам вкладывать в те отрасли, сферы бизнеса, которые у нас сегодня актуально развиваются, и даже профильные министерства, даже я хочу в своём выступлении подчеркнуть именно касаемо сферы туризма, который ежегодно нам Министерство по туризму даёт такие колоссальные статистику, что больше 1000 коек-мест ежегодно добавляется в этой отрасли сферы. Если мы его развиваем, зачем нам необходимость привлекать инвесторов в отрасли касаемо туризма? Если у нас туризм сегодня бюджетообразующий, который стоит в первую очередь, является, и все население, почти 70% граждан Абхазии вовлечены в сферу туризма, и брать и вкладывать в этот туризм, и привлекать инвесторов, которые зайдут сегодня свыше 2 миллиардов и которые получат на 8 лет каникул налоговых, и в дальнейшем они фактически за 8 лет, которые они не оплачивают, а в бюджет никакого пополнения не приходит. А у нас вот получается, кто сможет сегодня, есть отельеры, которые имеют и крупные отельеры, и мелкие, которые 10 номеров имеют, и пять номеров имеют. Эти все наши граждане, которые завтра фактически не смогут сконкурировать в этой отрасли с этими бизнесменами, которые приедут и будут вкладывать такие колоссальные деньги, да, без налогов, и может фактически выстраивать и устанавливать определённую цену, за которую он будет работать, и вынуждены наши предприниматели тоже придут к этому, или должны так работать, или в конце закрыть. свои предприятия, своё дело, которое они десятилетиями выстраивали, вкладывали, развивали, добивались определённых результатов для того, чтобы как-то прокормиться и прийти, ну, добиться каких-то результатов, быть конкурентоспособными. А согласно этому соглашению, которое будет подписано, в случае его подписания и ратифицирования, и как она начнёт действовать, если бы хотя бы была бы сфера защиты нашего малого бизнеса и предпринимателей в сфере того же и туризма, о чём я говорил, чтобы они были защищены. И да, если бы государство, кроме того, как предлагает, нам надо это принять для того, чтобы экономика страны развивалась, и при этом не предлагает никаких других действий для защиты мелкого предпринимателя, чтобы он мог стать конкурентоспособным с этими людьми, которые сегодня будут вкладывать и развивать, вкладывать, инвестировать в эту отрасль. Не только там это связано с туризмом, а также касается и сельского хозяйства, которое у нас тоже, вот мы постоянно, Министерство сельского хозяйства тоже даёт свои заключения о том, какой экспорт товаров в Абхазии происходит. То есть это же вовлечение, целыми семьями занимаются какими-то видами деятельности, это ихний заработок, а пройдёт время, к чему мы придём? К тому, что фактически у нас ничего не будет развиваться. Мы, абхазцы, у себя же на родине. Мне это стыдно говорить, мне это обидно говорить, но мы здесь всего лишь останемся только обслуживающим персоналом. Я сюда не пришёл кому-то читать нравоучение, учить жизни. Здесь побольше меня, посолиднее люди собрались, которые и меня могут направить. Однако, имея паспорт гражданина Абхазии, я хочу обратиться к другим национальностям. Это ж не только абхазский вопрос. Иметь гражданство Республики Абхазия — это не только обладать правами, но и нести обязанности, высказывать своё мнение, свою гражданскую позицию, не выжидать, смотреть со стороны, ждать чего-то. Когда хорошо, мы всё делим вместе. Когда плохо, это только наш вопрос. Это не так. Это наш общий дом, это наш общий вопрос. Ещё вчера буквально мои знакомые, товарищи, в принципе, я их понимаю, которые говорили о том, что политика — это не моё, зачем мне об этом говорить, я никому не доверяю. Они и подумать не могли, что к экскурсоводам придут, что поднимут вопрос о том, что им составят конкуренцию. А чтобы вы сегодня понимали, я уже скажу вам как учитель. Большинство молодёжи, золотой молодёжи, которые здесь остались, не уехали, в основном работают в туризме. Извините, остальная часть молодёжи, да, в основном работают в туризме. И ещё я хочу такой посыл президенту нашей страны, он наш президент. Мы же по-семейному собираемся, и в семье мы говорим о наших проблемах. Я заявляю, что звание патриота, на звание патриота страны я не претендую. Это звание передаю президенту. Пожалуйста, я хочу, чтобы он был большим патриотом, чем я и все мы здесь сидящие в этом зале. И также за пределами этого зала. Но как только не послушаешь, мы только говорим о бизнесе, об инвестициях, что это такая золотая, это такая таблетка, это такая формула от всех бед. Вот как только инвестиции пойдут, у нас всё решится. Даже в слове «патриотизм» в выступлении на встрече, по-моему, с МВД, в слове «патриотизм» президент сказал о том, что приватизируют патриотизм. Вы представляете? Для меня президент, вот я был директором школы. Я в семье, да, где у меня есть отец, мать. Отец меня направляет. Для меня президент — поймите, как хотите, это как отец нашего государства. Мы все дети, мы можем ошибаться. Если бы каждый из нас был бы умнее нынешнего президента, мы все были бы президентами. Я так понимаю это. Мы говорим постоянно о том, что нам нужны инвестиции. Но кто-нибудь читал документ, анализ о том, что существующий закон об инвестиционной деятельности абсолютно бесполезен? Что соглашение, которое, по-моему, в пятницу будут выносить на ратификацию, вот это соглашение по пунктам намного лучше, намного эффективнее. Какие ошибки были, скажем, после принятия закона об инвестиционной деятельности до этого? Ведь закон этот существует. Нам всем преподносят так, как будто этого закона нет. Он существует. Существуют также льготы. Но сегодня каждый из нас, все мы, вы знаете, как мы занимаемся, да? У кого-то магазинчик, у кого-то ресторан, у кого-то паца, у кого-то коттеджи. Мы сами своими силами так или иначе добиваемся этого. Практически никто нам не помогает. Сегодня к нам приходят все структуры фискальные, проверяющие органы. Мы платим налоги. Правильно, налоги надо платить. Но почему-то олигарх, который не нуждается в подачках, мы его освобождаем от налогов. Как? Как это понимать? Я лично понимаю так, что отец моего государства не заботится обо мне. Он хочет кого-то усыновить, вот тот усыновленный, он из другой семьи, он лучше, чем я. Вот как я это вижу. Еще один момент, который меня очень сильно беспокоит. Владислав Григорьевич Ардзинба. Это глыба, ну, которому нет равных. Неужели у Аслана Георгиевича Бжания сегодня ситуация сложнее, чем ситуация, в которой находился Владислав Григорьевич Ардзинба? Неужели у чиновников, у депутатов парламента сегодня ситуация гораздо сложнее, чем та ситуация блокадная, в которой находились наш парламент, наши чиновники? Неужели нам сегодня сложнее, чем нашим дядям, тетям, бабушкам, дедушкам, которые находились в блокаде? Сложнее? По-моему, нет. По-моему, мы создаем видимость того, что нам сегодня сложно. Если такая сложная ситуация в стране, очень часто наблюдаю целые кортежи на границе по выходным. Но если так сложно, если у нас много рисков в государстве, у нас могут быть выходные дни? Может быть у государственного деятеля выходной день, если сложная ситуация в стране? Он не должен работать, просто не поднимая голову. Засучив рукава, ездить по районам, в села, узнавать, что там происходит. Неужели есть что-то важнее вопроса демографии? Неужели у нас есть что-то важнее вопросов сохранения семьи? Что для кого-то секрет, что у нас сегодня серьезный вопрос стоит, у нас увеличились разводы. Это не важно? Или инвестиции семьи сохранят? Что сохранит сегодня семью? Кто воспитает ребенка? Может быть, завтра этот ребенок будет нашим лидером, а он сам по себе сегодня. Кого заботит его судьба? Вы об этом слышали? Когда совещания проводятся, иногда некоторые, это мой субъективный взгляд. У меня такое ощущение, что это делается формально, что простой народ просто услышал, что да, этот вопрос волнует. Мы говорим о вопросах языка, сохранении языка. Однако школьная программа, она усложняется. Зачем говорить о философских вещах? Есть практические вещи. Если ребенок без знания языка приходит в школу, где от него требуют язык с первого класса, он не знает язык, он не выучит этот язык. Мы сетуем на родителей. Но если ситуация сложилась такая, что сегодня семья не может воспитать говорящего на абхазском языке ребёнка, ну не может, эта практика такая складывается, значит, школа, детский сад, институты должны работать таким образом, они должны быть гибкими, которые перестроятся и воспитают этого ребёнка. Больше не скажу, есть много чего могу говорить. Последнее скажу. Буквально недавно Мықә ашҭаҿы аҭоуба ҳуит. Убраҵәҟьа апартамент азҵаарақәа ҳаҿагылоит ҳәа абас ҳақәгылеит. И вчера буквально я подумал, а почему мы должны приносить клятву? Вы знаете, наверное, пора задуматься. Чиновники, депутаты, не только президент, вступая в должность, я это не для красивого словца говорю, об этом надо думать. Перед тем, как вступают в должность, пусть приносят клятву, чтобы мы были освобождены от этого гнета, от этой ответственности, постоянно взывать к чиновникам, чтобы они посмотрели на нас и услышали нас. Может быть, нас пять человек, может быть, нас 10 человек, не сотни тысяч, как нам говорят. Но неужели вы у себя дома выбираете своих детей? Вот двое послушных, они мои. Трое, ну, непослушные, так. Мы же так не рассуждаем. Вот я считаю, что нужно именно таким образом подходить к вопросам. Иахьатәи амш азыҳәан аҭагылазаашьа Аԥсны иԥырҵаз шәахәаԥшит, уигьы адепутат шәалахәӡами? Уа уразнеир, аанда кны абаагәара ршьаԥаны иҟаҵоуп, урыдыркылаӡом. Жәлар реизара ҳхы ҳдыруеижьҭеи ашә ҟьаҟьаӡа иаартын, ажәлар рзыҳәан акәзар акәын изыҟаҵаз. Аҭел урзасыр, аҭелқәа ырцәоуп. Уааи уҳәар, иааиӡом. Нас еибабашьас иҟаҳҵои, уара, сара? Ҳазегь ҳааӡоуп аҩнаҭаҿы, адәаҿы, аԥсуа ус дыҟоуп, аҩнаҭа мацара дааӡаӡом, ажәлар рааӡоит. Убри адәи аҩни ааӡара анеиқәыло, инеиԥшқалак, нас ахаҵа бзиа дҟалоит, аԥҳәыс бзиа дҟалоит, иахьатәи амш азыҳәан ҳарҭ ишаҳдыруа. Ауаҩы иаша иаартны иҳәозар, уара, ҳа ҳиашоуп, рҳәеит, аизара мҩаԥаҳгоит, убра иқәгыланы ицәгьаӡа ирҳәон акомитет аҿы аӡә еиԥш рыбжьарҭеит. Уара, нас уара уиашоуп ҳәа ухы уԥхьаӡозар, ауаажәларгьы еизазаргьы, унеины иаартны абра сахьиашоу абриоуп, изеилымкаауа ыҟаӡам, уеилыркаауеит, иҭабуп ҳәагьы уарҳәоит, абаакра ҳзеилымкаазар, амҩа ҳақәуҵеит рҳәоит, аха уара ажәлар рҿы уааины аиаша узымҳәозар, уахь ажәлар унеиуазар узырԥымлозар, нас абарҭ иҟарҵо иашоума? Абри зегьы зыхҟьо ҳа ҳҿымҭроуп. Аиаша ҳҳәап, иаартны аҩны ҳтәаны ҳалацәажәалоит, адепутат итәы ҳҳәоит, апрезидент, аминистр, аха шьаҿеихыгара аҭаху ҳазегь ҳаашьоит. Иахьа абра 400-ҩык, 500-ҩык инреиҳаны ауааԥсыра ҳаизеит. Абра ҳахьынӡатәаз аизара ҳаналагоз аамҭазы, ахәаша азыҳәан асессиа ҟалоит, абри азҵаара цәыраҳгоит, ҳақәҵара рыдыркылеит адепутатцәа, ҳгәаанагара изымҵааӡакәа. Абра аҷкәынцәа ирҳәон, иаартны ишәасҳәоит, абри ақьаад иарбоу ахәҭаҷқәа. Алшара анроу Аԥсны ҳәагьы иаанхаӡом. Аҳәаанырцәынтә иаауа инвестор имоуп алшара, ишиҭаху адгьылқәа алхра, ихы иҭаху адгьылқәа алхра, иҭахызар аԥсуа адгьыл имхны иара ирҭоит. Абра убас иарбоуп, избан акәзар, џьаргьы инӡам. Аԥсуа ган ирӡбоит иҭатәу, иҭатәу. Ара убас иануп, 2 миллиард нааига, иара иӡбоит ихалеиҵо. Уара, ҳарҭ асасааирҭақәа ргыланы иҳамоуп, иара 2 миллиард иманы дааиуеит. Ара 100 ҭыԥк змоу, 20 ҭыԥ змоу, 30 ҭыԥ змоу асасааирҭақәа ирымоуп ауаа, иара иаразнакала 2 миллиард рыхә, 5000-ҩык, 5000 номер змоу ииргылоит асасааирҭа. Нас иара илшара злауала ашәахтәқәа ишәаӡом, џьаргьы акгьы аҳәынҭқарра ашықәс иаиҭаӡом. Иара аԥшьҩы имихо аԥара иномер аха акырӡа еиҵхоит, нас ҳабизнесменцәа рҿы дааиуама? Аӡәгьы иааиӡом, уа шәакәхоит. Уара ирылаҳхыр инвестициа ҳәа, малый бизнес ҳәа, средний бизнес маҷ иҟоу, абра еилатәоу абжеиҳараҩык шәалахәуп. Шәхәы жәбоит. Абарҭ рызегь малда, усурада иааныжьны, нас абри ҳинвестор ҳшьапы ҳақәиргылоит аума иаҵанакуа? Иаҵанакуа ҳазегь ҳаԥсадгьыл аҿы ҳатәны ҳҟаиҵоит ҳәа. Уара ақәра зықәшәаз аԥсра иқәшәар иаҳа еиӷьуп. Убас ауп ишыҟоу аԥсҭазаара, убас ауп ишеилыскаауа. Иахьа иҳаҭыргыло ақьаад аҿы иануп. Иҳамоу, иҳамаму алшара, аинвестор ҩ-миллиардк иманы данааи, иааиҭаху адгьыл аиҭара. Уара мцызар абри ақьаад шәызегь шәаԥхьаратә шәаауп игәашә. Уа ирбаӡам аԥсуа ган, ахала иаӡбо, даԥсоу, даԥсаму, иҳамоу, иҳамаму. Уара ари иаҵанакуа абра ҳқыҭақәа ирылоу ҳабдуцәа, ҳабацәа рыдгьылқәа роуп ҳәа. Уара ақьаад иҭаҩуа приусадебный ҳазырҳәо ауп, егьи зегьы ԥсуа зинла, аԥсуа зин амч амоуп. Иаҳдыруеит ҳадгьылқәа, аха ақьаад ирбаӡам, иузырбаӡом гектарла адгьыл. Абригьы дааины иҳамихуеит. Ҳхәыҷқәа рԥеиԥш аҭира иаҿуп џьоукы, ҳарҭ ақәҿаҳҵом. Уара абра еизаз 500-ҩык, 600-ҩык ауааԥсыра, абри амчыбжь анҵәамҭазы убра ҳаизар, убриаҟара уа Аҟәа Очамчыраа иҟоуп аԥсуаа макьана аҩада алада, еизар, убригьы ҟарҵаӡом, рыҽныркылон. Аха абри зегь зыҟаҵо ҳара ҳаашьара, ҳара ҳәоу ибымҭара ауп. Иҟалозар сшәыҳәоит, ԥсуас иҟоу, хаҵас иҟоу, аԥсуа аҳәсақәа, сшәыҳәоит, зыԥсадгьыл бзиа избо, ахәашаз убра ҳаиқәшәап, ҩ-сааҭк убра анеиразы аӡәгьы дгьҳахьӡом. Ҳарбар, иԥхашьозар ҳбап, абарҭ иалаҳхыз ҳа иаҳтәықәоуп. Ҳзаҳауа сшәыҳәоит, руацәа, рҭынхацәа иҟашәымҵан агәнаҳа, иҟоуп ҳныхақәа, иҟоуп амшқәа, дыҟоуп ҳазшаз. Уара ҳадгьыл, ҳҵеицәа зшьаз узжо убыржәыгьы арҭ ирызгәаӷьыз ауаа ҽеи иақәшәаӡом. Ирызхәыцааит руацәа, рхәыҷқәа. Сегодня, 11 ноября 24-го года, во Дворце культуры города-героя Гудаута состоялось собрание общественности с участием депутатов Народного собрания Республики Абхазия, депутатов Гудаутского районного собрания и представителей всех сёл района. Я понимаю, присутствует один депутат, ещё несколько человек передали, что они готовы встретиться, но позже. Есть, я не знаю, те, кто не объяснил, почему они пришли, но за этот период они всё-таки уже назначили сессию. Поэтому, честно говоря, я не знаю, как реагировать на эти слова. Участники выразили озабоченность сложившейся общественно-политической ситуацией в стране и озвучили свою позицию по соглашению об инвестиционной деятельности юридических лиц Российской Федерации на территории Республики Абхазия. Выступающие высказали свою обеспокоенность, связанную с пунктами соглашения, реализация которых может привести к непредсказуемым последствиям. Подчеркиваем, что предложенные поправки к данному соглашению были отвергнуты, что говорит о том, что в данном документе практически не отражены интересы абхазской стороны, о чём неоднократно говорили депутаты парламента, представители творческой и научной интеллигенции, предприниматели, общественные и политические деятели. В связи с этим представители района, участвующие во встрече, обращаются к парламенту, Народному собранию Республики Абхазия с призывом не ратифицировать соглашение, которое не отвечает интересам абхазского народа. Через несколько месяцев состоятся президентские выборы, и абхазский народ скажет своё слово, поддерживает курс действующей власти или нет. До этого времени мы абсолютно уверены, что снятие данного вопроса с повестки дня является единственно верным решением для стабилизации общественно-политической ситуации в республике и дальнейшего укрепления союзнических отношений между Республикой Абхазия и Российской Федерацией. Благодарю за внимание. Иҭабуп даараӡа еизаз зегьы, абзиа усла ҳаибабалааит, ҳажәлар имыхәо усла ҳаибабо Анцәа иҳәааит. Иҭабуп даараӡа.